Dagiti nabara damag ita a biyernes. Kinaaliptak ken umno nga aksyon. Impakita dagiti nakipaset iti kaunaan a North Luzon Rescue Olympics ijay pudtol a payaw. Turista ang nagpasyar kadagiti parke iti Baguio City ita nga aldaw. Masit sigun iti pulisya. 10 to 15 pesos patong iti tunggal kilo ti bagas iti Baguio City Public Market. Supply ti strawberry jam ijay La Trinidad Benguet agkurkurang. Indiscriminate firing kagiddan nagiti gun salute apasat ti funeral rites na ilista ti Tabuk City Police Station. Cantor's giant soft shell turtle anay spal ken nataming na ipaluspos iti Apayo River. 60 days a price freeze. Impaulog ti DTI iti Isabela. Kalpasan anay pasidong ti probinsya iti state of calamity. Ken sagsanga pulo a kilos a bagas na iwaras kadagiti barangay worker iti Nueva Vizcaya. Pinoy sa J. London, nabigbig kalpasan nga inispal na ti babae nga adna iti critical a kasasaad. Ken talento dagiti inna, bida iti Panagsisibuyas Festival 2026 ti Aritaw Nueva Vizcaya. Naimbaga malam, Cordillera ken Ilocanja. At yung nagiti kang runan ka na bamara damdamag itanga aldaw. Kakailian no da kayo ti mabilin nga agresponde iti may sakita ti emergency wino aksidente. Anya ti aramidan nyo. Bagkatan nyo kadi adagos ti nakadasay a tao ken sumrek kayo kadi adagos iti delikado a lugar. Imatang tayo iti aksyon, dagiti responder ken rescuer, iti nagduduma a senaryo iti kaunaan a North Luzon Rescue Olympics, anay patumpal ijay apayaw. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Kinapartak, kinapigsa, ken kinasagana. Dagita ti impakita, dagiti rescue teams iti Regions 1, 2, ken Cordillera, iti kaunaan ang North Luzon Rescue Olympics, iti pudtol apayaw. Saan laeng a kompetisyon tinaangay, no dikat may saan napatag a panagsanay tapno mapapigsa ti kakayanan dagiti responders, iti nagduduma a sitwasyon, kabayatan dagiti didigra. Maysa kadagiti tampok a kompetisyon ti Swift Water Search and Rescue no sa dino nasubok ti kakayanan dagiti rescue teams iti panangispal kadagiti individual kabayatan ti napaggas nga panagayos ti danom. Maysa a napateg a panagsanay para iti panaglayos. Nasubok mati teamwork, decision making ken physical a kakayanan dagiti rescue teams kabayatan ti panagdalyasat da kadagiti nagdudumang istasyon nga addaan pa kainaigan iti disaster response para iti Amazing Race. Kabayatan na, impakita damo ti technical a kakayanan da iti panagmaneobra kadagiti drone ken panangispal kadagiti individual iti nangangato a lugar wenno hard to reach areas babaen iti sky pilot maneuvering technique. Makakatulong ito na activities na ito kasi ito ay magiging balat, kung sugat man ito ay magiging balat sa isipan at magiging challenge para continuous na matuto ang isang tao at mag-aral pa ng maayos, dagdagan ang skills. Sigun iti Office of Civil Defense, panggap ti Rescue Olympics apatub karan ti koordinasyon ken panagkaykaysa dagiti nagduduma nga ahensya iti panagresponde kadagiti didigra. Nakita natin yung lahat ng participants ay handa talaga tumulong at mag-rescue, kumbaga, sa anumang kalamidad. Kaya yun ang isang tinitignan natin at makita rin natin kung ano pa yung mga kailangan nating i-improve lalo na sa mga equipment at saka skills ng ating mga rescuers. Itimat assessment ti OCD CAR na baligi ti pan nakaisayangkat ti North Luzon Rescue Olympics no sa dino nagbalin an adnayas ken awanan ti anyaman nga insidente ti napasamak kabayatan dagiti aktibidad. Agyamyaman ti ahensya kadagiti nakipasat asaan anaped iti nabara a panawon. Naideklaramat ti Apayaw kas kampyon iti North Luzon Rescue Olympics 2026, may kadwa ti Mountain Province kan may ikatlumat ti Ilocos Sur. Huwag po kayong mag-alala dahil meron pa pong susunod next year. No?
this will not be only for Northern Luzon, but it will go national. Nagserbi ti North Luzon Rescue Olympics kas plataporma tapno may pakita dagiti responders ti dedikasyonda ang mangispal kadagiti agkasapulan ken panagsagana iti anyaman adi digra. May sa apalagip nga adda dagiti nakasagana nga agresponde iti anyaman a kalamidad para iti kinatalged ti amin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV iti Baro, Pilipinas. Napaliw ti Tourist Police Unit ti Baguio City a bimasit dagiti turista ang nagpasyar kadagiti kangrunaan a parke ita a holiday. Sigun met kadagiti duma turista napili da ti Baguio City gaputa as asideg ken makainot da iti panagusar iti krudo. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Kagiddan ti obserbasyon ti Idil Fitir itang aldaw, ginundawayan ti pamilya ni Manang Feli Manipod Lipa Batangas nga agpasyar iti Baguio City. Sigon kenkwana daytoy ti maikalima adaras ang nagpasyar iti syudad, ngam umuna agundaway akadwa na ti pamilyana. Malamig, maganda ang tanawin, mga dami bilihin ko, Nimat Manong Benjamin Manipod Bulacan, daytoy matan ti maikain na madaras na ang nagpasyar iti Lion's Head. Malaksid iti pagpasyaran, kanayon nga agsubli daytoy iti syudad, gapu iti nalamok a klima ken agkakapintas nga aglawlaw. Kinunana, gapu iti nangatwa presyo ti petrolyo na doble ti gastos da iti budget. Iso asaan da na makapasyar iti dadumapay a lugar. Naku, grabe, halos times to nga yung aming renta na actually dapat pupunta pa kami ng Buskalan pero hindi na kaya ng aming budget. Ito talaga aming plan A. Plan B lang yung sa Buskalan sana. Magpapatato kami kay Wangod, gaya lang siyempre na-short na kami ng budget. Sigon iti Baguio Police Tourist Unit, a posible nga umadupay ti turista ken bisita nga agturong iti syudad nang runata na irana along weekend. Ngam iti datos ti opisina mas ado ti turista ken bisita idi napalabas atawan iti kapada a bulan no idilig iti agdama. Palagip ti opisina kanayon nga i-check dagiti napateg nga alikamen kas iti gadgets. Every time na may mga turistang pumupunta, pinapaalalahanan natin na dapat bantayan po nila yung mga valuables nila. Sabi nga natin, yung bag wag dapat sa likod, sa harap. Yung cellphone wag binubulsa kung saan lang, dapat secured lahat ang mga yan. Tapos yun po, sa basura po, nagikiusap po kami. Meron po tayong basurahan, hindi po kung saan pwedeng iwanan. Tapos pagdating po natin sa basurahan, segregated po yan. Para ilagay po natin sa tamang basurahan yung ibabasura po natin. Nakadeploy matan dagiti pulisya iti nagduduma a tourist destination iti syudad, tapno Agwanawan. Christine Bornolia sa Baway, para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Kagidan ti panagnato ti presyo ti petrolyo, ngimmi namatlang ti presyo ti bagas iti merkado publiko iti syudad ti Baguio. Kasolusyon, mangipatpatumpal iti rice program ti lokal a gobyerno. Kanayunan a detalye ipaay ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Ngimmi namatlaang ti presyo ti bagas iti public market iti Baguio City. Sigun kadagiti vendors, 10 pesos aging 15 pesos iti tunggal kilo wenno 50 pesos per half kaban tinainayon iti presyo ti bagas manipod idi napalabas a bulan. Gapo iti dayta, dagiti bagas a mailaklako iti 35 aging 40 pesos per kilo ket dumanon itan iti 50 aging 55 pesos per kilo. Iti agdama, agay ayam iti 55 aging 65 ti tunggal kilo ti local rice, bayat a 60 aging 65 dagiti imported a bagas. Sa pinagkukunan daw din nila, mataas po ma'am, tsaka walang masyadong supply yata ng palay, walang makuha, kumbaga mataas din lang po, kaya mataas din yung mga bigas natin. Kagiddan iti dayta, na ipanamnamang nga umdas ti supply ti bagas. Nupay kasta, pimigsa ti demand gapo iti amak dagiti daduma nga agdoble ti maipatong iti presyo kadagiti masungad nga aldaw. Insalaysay na agulpi itan ti panaggatang dagiti suki na asigod agumatgatang iti per kilo. Parang mas malakas ngayon na mahal ang bigas kasi nga ito nga baka sila nagpapanik na baka tataas pa. Baka susundan yung presyo ng gasolina. Ang bali-balita ma'am tataas pa, hindi yung bababa. Kabayatan na tatrabahon ita ti Baguio LGU ti panakay patungpal ti rice program iti syudad. Sigun kini Mayor Benjamin Magalong, adda ti pondo manipod nasyonal a gobyerno para iti nasao a programa.
Manarimaan matlaangan ti koordinasyon da iti National Food Authority ken Department of Social Welfare and Development para iti implementasyon daytoy. Tumaas kasi yung ating local government support fund ng national government. So for Baguio City, nakakuha tayo ng 56 million na rice program. Wala tayo niyan noon. Never tayo nagkaroon yan. Only now. Just waiting for the downloading of the funds. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Kailian, nausam kayo kadi nga agar-aramat wenno mangan iti strawberry jam. Sigun iti La Trinidad Municipal Agriculture Office, kurang ti supply ti produkto no idilig idi napalabas sa tawen. No anya ti rason amwen kani Christine Bornolia sa Baway. Kagiddan iti panakarambak ti Strawberry Festival ngimina mo ti presyo dagiti fresh strawberry ngem umdas ti supply daytoy sigon iti Municipal Agriculture Office. Ngem no umdas ti supply ti fresh strawberry, agkurkurang met ti supply dagiti strawberry jam. Sigon iti opisina sumagmamanula nga na negosyante ti mang proseso ti strawberry jam. May sa arason nangina ti fresh strawberry. Ken ramon daytoy tapno makaaramid ti nasao a produkto. Makita pa iti opisina amas kayat ti kaaduan ti fresh strawberry agatangan no idilig iti strawberry jam. The reason is mahal ang sugar, mahal ang yung cost of production, and then mahal ang strawberry. So nagpa-process lang sila yung peak ng production. Kung lahat ng buyer natin they want the fresh one, bihira yung magpa-process. Ni John amay sa seller iti strawberry jam, kastamot lang tinaobserbar na. Sigun kenkwana bimmaba ti supply ti nasao a produkto. Kinuna na nga apektado dagitoy gaputa adun dagiti stalls ti strawberry jam, saan lang iti La Trinidad ngam iti kabangibang a lugar. Pero sa strawberry jam is county na siya, ma'am. Ha? Kasi yung county na din ang gumagawa, tas marami na din yung mano siyang pwesto. Iti agdama, dumanon iti sangagasot aging sangagasot 80 ti presyo ti strawberry jam. Depende iti size na. Kabayatan na sigon iti Municipal Agriculture Office amang ijajaya da iti livelihood program para kadagiti negosyante nga agproseso iti strawberry jam. Kadagiti interesado mabalin nga agtong iti opisina dagitoy iti munisipyo. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti baro a Pilipinas. Inirtingan ti Tabuk City Police Office ti panang monitor kadagiti funeral rites iti entero a syudad kalpasan ti report nga indiscriminate gunfire kabayatan ti daduma a burial ceremonies. Manipod December idi napalabas sa tawen aging gaita agdama. Nailista ti dua kaso ti nabiktima iti naiyaw-awan na bala gapu iti maatap nga indiscriminate firing. Iti naisayang katatarip noong iti umuna a quarter ti liga ng mga barangay, impaganatgat ti pulisya at ipanang paputok or panagpaputok iti paltog kadagiti pumpon, dagiti pimusay, a veterano, ken opisyal ti gobyerno, kat nairantalaang aramidan ti pulisya ken AFP, kaspaset ti funeral rites ang naawagan iti gun salute. Binili ni Tabuk City Chief of Police Lieutenant Colonel Romar Pasis dagiti punong barangay nga agbantay kadagiti masakupan da lugar iti kanito nga dati maipaayan iti gun salute. Iti kumahapon iti tawdawat mi sa di na ibagat ni tawag iti wala palin nga datayo mismo nga dati barangay nga sakupan ito tayan ngamin iti provincial headquarters ng Philippine Army adi kasugan no sino di tungtungin dan no sino ako di nag-indiscriminate firing during funeral. Nagsasarunong aksidente tinilista ti Baguio City wenno iti Baguio City italaang alawas. Iso ti BCPO agpalpalagip kadagiti motorista nang runa iti umadanin a Holy Week. Detalye ti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti March 10, bimaliktad ti may sa alugan iti Umisbeg Marcos Highway. Iti March 17, natinagmat daytoy alugan iti Pinget Quirino Hill Extension. Bayat nga idilaang kalmaan, natumba daytoy atrak iti Swelyo Village ken nadangran ti may sa rider iti hit and run anapasamak iti Zigzag Road Camp 7 Baguio City.
Sumagmamanula ang data kadagiti na ilista nga aksidente iti Baguio City ita alawas. Banag apakasaknan ita dagiti otoridad. Rason iti panangipaaymanen ti Baguio City Police Office iti palagip kadagiti motorista iti panagridam ken pannagannad iti panagmaneho dagitoy. Reminders again to the motorists na kailangang familiar tayo sa mga terrain na pupuntahan natin, observe yung mga traffic signages, and make sure to check yung blue baggets ng ating sasakyan. Huwag kayong mag-overload, huwag kayong uminom and magdadrive. Manipod January 1 agingga March 19, 2026, dumanon iti 210 ti vehicular traffic accident na ilista iti Baguio City. Manipod iti nasa o abilang. Dumanon iti 167 ti nagresulta iti panakadadaal ti sanikwa. 6 ti nagresulta iti pupusay, ken 37 ti nagresulta iti panakadangrana. Iti datos, bimaba daytoy iti 5.83% no idilig iti 223 akaso ti VTA na i-record iti kapada a panawen idi napalabas atawan. Sigon iti BCPO, dagiti kalsada ti maysa kadagiti tutukan da ita nang runa iti umada ni a Holy Week. Kasaruno pay laeng ti manamnama nga isasangat dagiti adu a turista iti syudad. We already have plans as to the traffic management, as to the to ensure yung safety and security of both the residents and tourists. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Padaanan! Cantor's giant soft-shell turtle, anispalkan na taming, naipaluspos iti Apayao River. 60 days price freeze, impaulog ti DTI iti Isabela Kalpasan anay pasidong ti probinsya iti state of calamity. Kensag sa nga 10 kilos abagas, na iwaras kadag iti barangay worker iti Nueva Vizcaya. Pinoy sa J. London, nabigbig kalpasan nga inispal na ti babae nga adda iti critical akasasaad. Talento dagiti ina, bida iti Panagsisibuyas Festival 2026 ti Aritaw Nueva Vizcaya. Dagitaken da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, tutukan ang fire safety tips na hatid ng BFP Benguet para sa kaligtasan ng bawat mamamayan mula sa sunog. Tunghayan din ang kanilang mga aktibidad ngayong Fire Prevention Month at kung ano ang mga programa at inisyatibong kanilang isinusulong upang mabawasan ang insidente ng sunog sa lalawigan. Bureau of Fire Protection Benguet, sa issue at serbisyo. Disaster Watch, mga hakbang kontra sunog ngayong Fire Prevention Month. Regular na inspeksyonin ang mga linya ng kuryente, appliances, LPG at kalan. Mag-ingat sa paggamit ng gasera, kandila, vape at posporo. Itapon na maayos ang upos ng sigarilyo. I-unplug ang mga appliance at gadget na hindi ginagamit. I-switch off ang circuit breaker sa bahay kung magbabakasyon. Maghanda ng first aid kit at escape plan at ipaalam ito sa kasama sa bahay o opisina. Alamin ang cover, drop, roll strategy kapag may emergency. At ilista ang numero ng pinakamalapit na estasyon ng bumbero sa inyong lugar. Huwag hayaang maabo ang pangarap. Dapat laging listo. Noon pa man, may mga babaeng lider na gumagabay sa ating mga pamayanan. Hindi sa pamamagitan ng takot o dahas, kundi sa karunungan, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Huwag limutin ang ating angking kakayahan at ang ating mga karapatan. Kaya kababaihan, lead like the Babaylans. The best way to understand a place is through its food. Kaya naman, halina't mabusog sa kaalaman at kainan. With your host and food buddy, Leslie Ordinario. Ang kasama nyo sa food venture that'll satisfy your taste buds. Dito lang sa Eats Fun
Tuwing linggo, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa PTV. Balikan ang mga kwentong tagumpay na nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng sports. Hatid ang natatanging memorabilia ng Best of the Best. Treasures of the Game. Dito lang sa PTV Sports. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Kalpasanti sumagmamanungal daw a rehabilitation ken panagagas iti naispal a Cantor's Giant Soft Shell Turtle iti Apayao River na isublin mutlaang daytoy iti nasa Wakarayan. Naipasigurado met ti kinatalged or kinatalged dagiti dumaap pagong or pagong baban iti panakaideklara ti Karayan kas Protected Sanctuary. Adda detalye ni Jezreel Kate Lapizar. We declare this place a sanctuary, a protected refuge where this species can live, feed, breed, and recover without fear. Dayta ti inkari ti lokal a gobyerno ti ili ti Pudtol iti pan nakaideklara iti paset ti Apayao River ijay San Antonio Pudtol Apayao kas protected area babaan iti lapat. Kagiddan daytoy iti ceremonial releasing iti critically endangered a Cantor's Giant Softshell Turtle. Nasarakan dagiti mangalap ti nadakamat a pag-ong an napanaganan ita a Malaya wenno Maraya iti Apayao River. Voluntaryong empaima da daytoy kadagiti masaknan no sa dino sinukimat da daytoy kan inagasan kadagiti sugat na. Kalpasan ang maagasan daytoy kan makumpirmaan na saya at isalunat na ipalubos kan naisubli daytoy iti Karayan. Mas maganda po na mapakawalan siya kasi syempre mas stressful po sa wildlife na in captivity. Yung injury naman po okay na po iyon. Wala na pong problema. Pina-inspect naman po namin sa veterinary ulit pagdating po dito. Gapo ta posible nga adupay ti pada a pag-ung iti Karayan, nagkid daw dati tulong iti Central Office para iti habitat assessment kan population survey iti lugar tapno maamuan numano dagiti kapada ni Maraya nga adda iti Apayao River. Napintas met a senyales ti pan nakasarak iti daytoy a pag-ung para iti Apayao. Bilang isang biosphere reserve, ang mismong nakita na yan na turtle is a good indicator ng ating lugar na siya ay habitable and in good source pa ng ng mga living organisms including yung mga flora and fauna. Kinunada pay apalagip ti insidente a daytoy iti kinapateg iti panagpatalinaed ti kinadalos ken panagaywan kadagiti anyaman a porma ti danom ken ti aglawlaw. Inkarimo ti gobyerno probinsyal ti Apayao ang makikaykaysada iti munisipyo ti Pudtol iti panangaywan iti naideklara a protected sanctuary ken iti pakabuklan ti Apayao River para kadagiti pada ni Maraya nga agnanaed ditoy. For us, provincial government, syempre we have to make sure that we come up with policies to protect that certain species. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Dismayado ni Mayor Magalong, iti nakita na kasasaad ti Baguio Athletic Bowl, kalpasan nga inspeksyon na ti lugar. Gan kaunaan anam nama klinik para iti HIV testing, inyuswat ti Baguio City LGU. Kanayunan a detalye idano ni Angel Kim Pengosro.
Inspeksyon ni Mayor Magalong ti Baguio Athletic Bowl, tapno personal ang matingiting ti agdama a kasasaad ti rehabilitasyon ti proyekto. Kalpasan ti inspeksyon, binilin na ti kontraktor a papartaken dati patrabaho kung siguraduan dati pa nakatungpal ti original a timeline ti proyekto. Ti rehabilitasyon, kat naponduan iti 85 million pesos kun manam na maamalpas inton Mayo ita atawan. Tapno may subli tinasaya ati pa nakamentenar na kan dekalidad a pasilidad iti publiko. Naiuswat iti syudad ti kaunaan na Sundown Namnama Clinic, babaan ti panagtinulong ti DOH Cordillera kan Baguio City Health Services Office, tapno malabanan ti ngumatngato abilang ti HIV cases iti syudad. Masarakan dayto iti triage area iti Baguio Conventional and Cultural Center. Agoperate daytoy manipod Monday agingga Saturday. Tapno maparagtatad adong individual nga agpatest, mangipaay ti klinik kadagiti libre a serbisyo a pakairamanan ti HIV testing, HIV self-test kits, health education, counseling, ken kondom. Amin na serbisyo kat naingat a pribado, confidential, ken magunodan ti amin. Panggap tinamnama klinik ang mabaliwan ti panakaamo iti HIV, kan mangipaay iti natalgad kan madanon nga espasyo para iti komunidad, tapno may tandudo ti panakaamo, pananglaped, kan suporta. Nang isayang kat ti municipal government ti Itogon iti second official records disposal, no sa dino pakairamanan daytoy ti records manipod sang Gunyang Bayan Office, sipod pay idi 1988. Kandag iti financial vouchers manipod Municipal Accounting Office idi tawen 2011. Timo nang inaprobaran ti National Archives of the Philippines apan nakaibelang dagiti record ti munisipyo ket idi pay April 2024. Ti lokal a gobyerno ti Itogon timo na kadagiti 12 a munisipalidad iti Benguet a nakagunod iti nan-anay a panagtungpal kadagiti kasapulan iti panakaibelang dagiti record babaen ti Republic Act 9470 wenno National Archives of the Philippines Act of 2007. Kabayatan na para kadagiti agbibirok iti kanayunan a pagpasyaran iti probinsya, nailukat itan iti publiko ti 20,000 Country Roses Garden a masarakan iti Barangay Alapang, La Trinidad. Pag-aamo daytoy gapo iti nalawa a garden, anamulaan iti rinnibo a blooming roses, kan mangijajaya iti makapabangar a buya. Angel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Iti Pangasinan sinuspindir ti probinsyal a gobyerno ti tinawan a panakisangkat ti gilon-gilon dalan wenno ti street parade apaset ti Bangus Festival tapno may pailangan ti pondo kadagiti agkasapulan nga umili. Daytaken da dumadamag iti Ilocanja, isang may ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, saanan amay sayangkat itaatawan ti gilon-gilon dalan, wano ti street parade akas may sa apasat ti Bangus Festival, baba ni ti impaulog ti Mayor ti Dagupan, a press release, tapno makatulong ang makisayan ti gastos dagiti umili, gapoy ti panagnato dagiti gagatangan kabayatan ti panagnato ti presyo ti petrolyo. Ti pondo ang nakailatang iti nasaong aktibidad kat may nayon iti project Linaw Mata ken Dental Mission. Manam na mga inton iti panagrambak iti festividad, maadaan iti job fair, serbisyong pangkalusugan, ken daddo mapay. Imparam naman ti Mayor nga agtalinaed may sayang kat ti daddo mga aktibidad, kasi ti Bangusan Street Party, Bangus Rodeo, ken Bangusin, tapno agtalinaed may parang ti syudad tinawak na nga aquaculture, kas mabigbigbig a Bangus Capital of the Philippines. Iti Ilocos Norte, 92% drug-cleared barangays ti probinsya manipot iti 559 a barangay. 41 barangays langan tinabat-bati nga adaan iti drug issues. Agtaltalin na admet at 34 barangays tihaan nga apektado iti drug issues. Agtaltalin na admet ti Lawag City nga adaan iti 35 a drug-affected barangays. Manipot iti Ilocos Norte Provincial Barangay Drug Clearing Team. Impagarat-gat ti Ilocos Norte PPO nga agtultuloy ti panay patungpalda iti Barangay Drug Clearing Program da, kabinadang dagiti daddo mga partner agencies ken lokal a gobyerno. Mapaartangan ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1, ti panangayawan iti marine life babaan iti marine stock enhancement. Babaan iti Regional Mariculture Technology Demonstration Center iti Lucap Alaminos City,
Mangpalubos ti ahensya iti 6,250 a hatchery produce. Advanced juveniles iti magsaysay fish sanctuary. Karaman a species anay palubos ti 3,000 nga abalon, agrop 2,000 a sea cucumbers, ken agrop 1,000 a sea urchin, amang pangato iti pamastrakan dagiti mangalap ken mangsalaknib, iti panagtalinaed iti balanse ti marine ecosystem. Iti Ilocos Sur, papapigsaan met ti Department of Trade and Industry ti market access dagiti local enterprises, baban iti panangisayang katda iti market matching iti sidong ti Project Z, zooming into the market. Tinasaong aktibidad kat nakatutok iti market matching ti upat a certified halal food processors, manipod iti probinsya a benepisyaryo ti DTI's halal certification program. Pinasatan pa'y daytoy dagiti na dumaduma nga international buyers, no sa din no mga ipakita daytoy iti lumawlawa nga interes iti halal industry, iti lokal ken regional a merkado. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. 60-day price freeze iti Isabela, may patpatong palen tapno masigurado ti pata sa presyo para kadagiti umili iti probinsya gapo iti mapaspasaran nga state of calamity nang runa iti agriculture sector akang runaan a pamastrakan ti probinsya. Daytaken da dumadamag iti region or region 2 iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, babaan iti mapaspasaran nga state of calamity ti probinsya nang ipaulog ti Department of Trade and Industry iti 60 days a price freeze tapno agtalinaed ti agdama a presyo ti basic necessities. Gapo iti tikag anang itunda iti nakaro a parikot iti agrikultura ken pagbiagan dagiti umili na ipatungpal ti nasaw a price freeze tapno may paayan gundaway dagitoy a mapalag-an ti gastusan da kabayatan ti mapaspasaran a kinakurang ti pamastrakan. Mabalbalakadan ti umili a dagos nga agriport iti opisina ti nasaong nga ahensya no adda maobserbaran da akin laat a panagnato ti gagatangan tapno masigurado ti umno ken patas a presyo nang runa kadagiti consumer. Iti Cagayan, manamnama may paulog ti baro a fair matrix iti iliti o gwig Cagayan, kalpasan na maaprobaran da ito iti konseho babaan iti special session. Ti desisyon ket nakabase iti resulta ti naisayang kat a public consultation dagiti masaknan nga ahensya iti sektor ti transportasyon kasungbat iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Panggap ti lokal a gobyerno ang masigurado ti patas ken balanse a plete para kadagiti driver ken pasaheros. Iti Nueva Vizcaya, indadaulwan ti probinsyal a gobyerno ti distribusyon ti rice subsidies nga agdagsen iti sag 10 kilos tunggal empleyado para iti 2,700 a barangay workers ti probinsya. Pasat daytoy ti provincial government efforts ang makatulong iti basic necessities dagitoy, kabayatan tagtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Kabayatan na, impaganatgat pa iti gobernador ti probinsya ti mapangpanggap a panakasagana ti fuel assistance program para kadagiti transport operators ang mga isaksakad tapno agtuloy ti panaypaida iti transportasyon para iti publiko. Iti Batanes, naisayang kat ti public consultation kadagiti mangalap, babaan iti proposed harvest control rules, harvest control measures, and specific management actions for flying fish in Batanes waters. Indadalwan daytoy ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Fisheries Area Management 1, a pinasatan dagiti dadumang opisyales iti probinsya. Panggap ti nasaong aktibidad na may lawlawag ti propose a paglintagan ti panagkalap da, amang patalgad ti marine ecosystem, ken panang patalinaed ti species ti flying fish iti probinsya. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kakailan hanging hamian ti mangitungtunda iti naulop at tangatang adan iti patupatok a panagtudo iti amyanan a Luzon. Bayat nga easterlies ti mga apektar iti daduma apaset ti Luzon ken Visayas. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panawon idnanon ni Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 20, 2026. Hanging amihan ang nakakapekto sa dulong hilagang Luzon, easterlies naman ang nakakapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas. Narito naman ang ulat panahon. Batanes, Ilocos Norte, Apayao at Cagayan ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulo at mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan.
Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan o pagkulog, pagkidlat dulot ng easterly. Ang Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan o pagkulog, pagkidlat dulot ng localized thunderstorms. Samantala, narito naman ang lokal na kalagayan ng panahon sa Baguio City. Ang makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan o pagkulog, pagkidlat dulot ng easterlies. Ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 13 to 34 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:08 ng hapon at sikat bukas ng 6:01 ng umaga. At ito ang mga huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Christian Austria po. Maraming salamat. Pagyamanan iti data nga update, Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated iti sasaadon ti panahon kan agsagana para ti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon a nakasagana. Padaanan! Pinoy sa J. London, nabigbig kalpasan nga inispal na ti babae nga adda iti critical akasasaad. Ken talento dagiti inna, bida iti Panagsisibuyas Festival 2026 ti Aritao Nueva Vizcaya. Dagita kandad dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. GADWatch, Anti-Rape Law. Yung Republic Act 8353 or yung Anti-Rape Law, ito naman ay nag-e-expand dun sa law natin sa revised penal code na kung saan during that time ang rape ay isang crime against chastity. In-expand niya ito para ito ay maging isang public crime at saka crime against persons na include na dun yung ibang forms of rape. So hindi lang yung actual na sexual intercourse ang nakakategorize as rape. Let's say for example, meron po tayo tinatawag na object rape or yung ginagamitan ng mga ibang mga instruments. And those, of course, are considered as sexual crimes kasi nga naapektuhan pa rin yung victim. Our data on rape for 2024 ay nagkaroon tayo ng 7,751 cases. You need to report immediately kung may nangyari na ganito, whether you are the actual victim or you are a witness to the incident. Pwede naman po silang pumunta even without, say for example, securing medical certificates. That will be done as soon as may reporting case. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit, may area of jurisdiction sa kanila sa police station. GADWatch. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at Home. Dito lang sa inyong People's Television.
GADWatch. Anti-Sexual Harassment Act. Anti-Sexual Harassment Act. Ito ay nagde-declare ng all forms of sexual harassment na nangyayari sa loob ng workplace, sa mga training institutions, and of course sa educational institutions. Ito kasi yung nagdi-deal with yung power imbalance. It all depends on dun sa victim when she feels kung yung ginagawa na sa kanya is a form of sexual harassment. Like, it could be overt acts, physical acts, or it could also be verbal, and it could also include yung sa online and written. All of these are forms of sexual harassment. Our data on rape for 2024 ay nagkaroon tayo ng 7,751 cases. Sa Safe Spaces Act, meron tayong 793 cases, and then meron din po tayong 74 cases under the violation of Republic Act 7877. I would say na yung nagkaroon ng awareness yung mga tao, kaya nga siguro yung reporting is nag-improve, lalo-lalo na sa ating project, yung Aling Police Project. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit, may area of jurisdiction sa kanila, sa police station. You need to report immediately kung may nangyari na ganito. We will be there in 5 minutes. Ang ibig sabihin po nun ay makakaroon po kami ng response agad as soon as natanggap namin yung inyong calls for assistance, and of course, asikasuhin namin kayo so you don't have to worry about baka pagpasapasahan lang. GADWatch. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store Dayaw, our knowledge, our pride. Dayaw, a celebration of Filipino culture and heritage with Senator Loren Ligarda. Only on Your People's Television. Manipod PTV Cordillera, siyak ni Ala Sunduan. Tutukan, pinapapigsa, napanlawa. Kan mas komprensibo ang pangipadamag, sagot ni Subukal Aper sa PTV News Team. Lunes hanggat Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Team Martial Arts, impakita manen ti dua Cordilleran fighters ti kinalaing da iti international stage. Siya sino nga tadag ito'y ada report ni Angel Kim Pengosro. Iti na isayang katanay kanumtom Muay Thai Championship kaspasutin 19th World Thai Martial Arts Festival 2026 nagunod ni Ariel Lee Lampacan di 60 kg Pro-Am Championship belt kalpasan niya inabak na ni Brazilian fighter Jaime Lorenzo via second round knockout. Nagunod mo't ni Alexis Mayagas ti kapada apamadayaw kalpasan ang naabak na ti Indian fighter iti 54 kg Pro-Am Championship belt. Ni Ariel Lampacan ket manipod Itogon Benguet. Baita ni Alexis Mayagas ket manipod Baucom, Mountain Province. Ti World Thai Martial Arts Festival ket tinawon nga international event amang urnong kadagiti atleta manipod iti entero alubong tapno makisalip ken mang padayaw iti tawid ni Nay Kanumtom may sa a Thai warrior ken ti legendary father of Muay Thai. Ti panangabak daket pamaneknek a kabaalan dagiti Cordillerans ti agbalin a nalatak iti international competition. Imbing lay ni Alexis ti kapadasan na. Nakaawat iso na iti short notice a karaman gayam iso na kadagiti makibalubal iti nasao a kompetisyon, iso asakbay ti kompetisyon, may sa alawas laeng ti panagsanay na. Bayta nagkaadda pay laeng iso na iti boil iti saka, ken masapol nga agbawas pay iso na iti timbang.
Ngam iti baet dagiti napasaran na nagsaklat ta isuna gapot ta nagunod na ti championship belt. Nagsakak ma'am, ta as ti outcome na. Kailangan kumutkit di nga expect ko talaga nga 50-50 ta sila nga kararaglangan ng tibalon ko nga napanidjay. Ngam di ay nangabak tayo mat iso nga naragsakak ta nangabakak kin naiyawid ko dito nga championship belt. Kid daw namot iti lokal a gobyerno ti suporta kadag iti local athletes, gapo ta isuda ti gapuanan dagiti mangirepresentar iti international stage. Ngam nupay kasta, adda mo ti mensahe na kadag iti agtutubo ang makin kayat a sumurot iti tugot da. Idi adak pa lang di national team ko. Dengdengak lang kinda coach ko, Coach Billy. DJ kinda manong ko nga Ariel, ta isuda mati naun-una nga binmadak dito yung sports. So nga isudat kasla isudat ti guide ko, dengdengak lang arami dak advice da. So di lang alos kin gagat. Di lang mati maibagak iti sumasarno pay nga ubing nga mang kayat nga mang padas iti dito yung sports. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Gapoy ti dagos apan nagrespondi ti may sa asigod a soldado o Pinoy sa Jay Central London. Naispal na ti may sa babae nga adda iti seryoso a paggad. Action a binigbigmet ti kumpanya pagtrabahuhan na. Anang paaiken ko na iti Contract Champion of the Year Award. Daytoy ti report. May sa a real-life heroism, tinapasamak dito'y a man-made lake asidag iti London City Airport. Iti may sa RBE bahit iti mapaspasaran a freezing temperature iti lugar. Daras ang nagrespondi ni Felipe de Ocampo, iti parangayap kenkwa na iti maysa nga individual para iti kasapulan at tulong, para iti maysa babae nga gangandat at tumpuak iti nasawa lake. Apag sampot na iti lugar, ket adnan ti babae a makidangdangadang iti danom. Dito'y kinalayat na iti alad, ken naglagto iti floating wooden board, ken inguyod na iti babae, aging gan na siguro iti kinatalgad daytoy. Saan mo't aninamnaman ni De Ocampo ang may sa security officer iti London Exhibition Center, akadakkelan iti Europa, nga ipayan isuna ti pamigbig ti pagtatrabawan na a kumpanya, a Carley Support Services. Nabigbig isuna kas Contract Champion of the Year 2026, iti Annual Superstar Award Ceremony ti kumpanyada. I was so fortunate to be one of the recipients of such an award. Receiving an award will motivate every employee, myself, to do more than expected and deliver exemplary performance in doing their job. Istorya ni De Ocampo as sigud a soldado iti Pilipinas, saan akaskarina iti akamda ka security officer nang runa tamasapol as graduan ti kinatalgad ken seguridad iti masakupanda. The role of a security officer as a first point of contact on behalf of the client, you should be well aware and confident to provide an accurate response to any inquiries as much as possible. Every day is different. There's no the same day. We have to deal with a lot of challenging and difficult situations confronting us. Narigat ngam very challenging ti panangsangod da kadagiti insidente, kas iti car theft, snatching, trespassing, kandat dumapay. Being a Filipino, carrying the popular notion that says, kaya yan, it is not surprising that most companies and employers in the UK had likened us because we are reliable and hardworking. So we should carry that impression whatever work we do. Ni De Ocampo atubo iti season Pangasinan ket naggraduar iti Bachelor in Political Science ken LLB Law iti University of the Cordilleras. Napan isuna iti London, kalpasan ang nagresign isuna iti Philippine Army iti 2007. Taon 2021 iti inala na dagiti anak na iti London. Ita ket immigrant status dan iti England. Laglagi pun tayo nga wandersat, uray ka ano man,
Uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Na dumaduma serbisyo ti gobyerno ti naidnanon iti Samangan Mountain Province, adakalaan nakatulong kadagiti umili sadyay. Dahil paman iti Retooled Community Support Program ti Mountain Province, aniswat iti province-wide barangay consultation and serbisyo caravan iti barangay Namatek. Karaman kadagiti serbisyo anay danon iti barangay iti libreng gupit ngayon pa ay dagiti uniformed personnel. National ID registration kan pangipaay iti na dumaduma a certificates manibod iti Philippine Statistics Authority kan health consultations. At dapat iti registration para iti yaman ng kalusugan program ngayon daluan ti Provincial Health Office. Natulungan batlaang ti komunidad iti panag-enroll kadag iti nagduduma at training at jaya ti Technical Education and Skills Development Authority, Department of Trade and Industry, kanda dumapay a serbisyo ti nasyonal nga ahensya ti gobyerno. May patumpalmat iti aggidan a consultation kan caravan sa Jay Demang Sagada kan Bila Bauco inton March 25 ita atawan. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsa kamarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Itangal daw ket naideklara a holiday kas panangraem iti pamati nga Islam. Ngaman niya ti kaipapanaan ti makunkuna nga Idil Fitir iti biag ti tunggal Pilipino. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Obserbaran ti pagilian ti Idil Fitir, may saan nationwide regular holiday amang marka iti panagpatengga ti Ramadan. Bayat ngagsagsagana ti minilyon a Muslim iti intero alubong amang rambak iti Idil Fitir, ti okasyon ket saan laeng akas may sa a holiday no di ket may saan nauneg ti panakairamot na a tradisyon iti uneg ti naunday a panawon. Nabukol ti Idil Fitir iti panawon ni Prophet Muhammad iti 7th century. Kalpasan ti Hijra, panagakar manipod Mecca aging iti Medina, nakasarak kadagiti tattao amang celebrar kadagiti na dumaduma a lokal a piyesta. Kalpasan na, impasdak na ti Idil Fitir ken Idil Adha akas napateg nga okasyon iti Islamic celebration. Napateg daytoy a paset ti naindaklan a panagmen na. Ti Idil Fitir ket mangtanda iti panagpatengga ti Ramadan, may sa sagrado a bulan iti Islam. Dagiti Muslim katagayunar manipod parbangon aging ga iti ilalenek ti init. Makipasutda iti kararag ken practice self-discipline ken charity. Ti Idil Fitir ket maipataros akas Festival of Breaking the Fast. Isimbolo na ti panakapabaro, panagyaman ken komunidad. Mangnugi ti aldaw babaen iti special congregational prayer, asarunwen ti panagtitipon, piyesta ken panangiwaras iti parabor iti publiko. May sa akang runaan at tradisyon ket ti Zakat al-Fitir, may sa at charitable donation ang maitud sakbay ti Eid prayer. Dayto ti mangipasigurado nga uray dagiti saan anagasat ket mabalinda ang makiraman kadagiti selebrasyon. Amang itampok iti panangipaganat ti piyesta iti panagpapada ken panakipagrikna. Saan akas kadagiti na ikeddeng a piyesta, agpanuray ti Idil Fitir iti sighting of the new moon. Gapot at Islamiko a kalendaryo ket lunar. Daytoy ket agarop sangapulo aging kasangapulo ket may sangal daw nga ababangam ti Gregoriano a kalendaryo. Apa kaigapwan ti nasapsapa apa nagbalbaliw ti Eid iti tunggal may sa atawan. Agtultuloy ti Idil Fitir amang ikonektar iti nasurok may sa abilyon a Muslim iti sangalubungan. Amang isilpo kadagiti moderno a komunidad kadagiti tradisyon ana ipasdek nasurok 1,400 atawanen ti napalabas. Ita, naitantan aging gainton bigat ti panakaobserbar ti Idil Fitir, gaputa saan ang nagpakita ti crescent moon kadakwada. Ipasimadaag ti crescent moon ti panagpatengga ti Ramadan. Iro ginamot ti kanito ti panagrambak amang pasingked iti pamati ken pakasiritaan ti naindaklan a selebrasyon. Eid Mubarak. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.
Kakailian ti word of the day taytan in Daklan. Kay papananarito kat Dakila iti Filipino ken Nobel iti English. Ayan kakailian or partner alaan tayo dito agundaway mangkablaaw iti may isa ka dagiti kadwa tayo nga ag kasangay itang aldaw. Naragsak. Naragsak apa nakasangay iti graphic artist tayo ani Edany Garcia. Namnamaan mi ti aglaplapusanan a kinaragsak mo itang aldaw. Happy birthday Edany sa payla kumata magunod mo ti amin nga arapap mo iti biyagan. Mataginayon kumati parabor ang mauawat mo manipot iti na maruswa. Manen naragsak a panagkasangay Edany. Papagayam. Kaya tiyo kaditi maadaan itinatibker ken di kalidad nga outfit. Happy birthday pa ilaang. Okay. Ni amam ni Edany partner alak at naraing mo dahil nga agsala eh. Well, kabayatan na kakailian kaya tiyo kadi nga maadaan mo iti napintas nga outfit. Ang aramid mo ba iti inabel kas na dito kawasta partner ala. Jaya ti Avelines Handloom Woven Products dagiti pang fashion na woven garments para iti babae ken lalaki mapaubiing ken natataengan. Mabalimot maramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mangayat nga ag-order ken agparamid, bisita lang ti Facebook account nga Avelines Hand Woven Products. Wenno i-contact di numero 0927-357-9231. Iman-manhar daytoy ni Miss Avelyn Calag. San kayo agbabawi? Kaputa kunada nga roden, wear our weave with pride. Para iti kanayunan a detalye kitnaan ti naka-flash iti screen tayo. Kakailian, sakbay nga agpakada tayo padaanan ti programa nga isyo at serbisyo. Gaputa maramrambakan ita bulan ti Fire Prevention Month. Makadwa tayo nga rood, itinaso a programa dagiti panakabigi or panakabagi ti Bureau of Fire Protection, Benguet. Sumaruno a Dagos, alas 5 itamalam. Dahil tati pakabuklan dagiti kang runan adamag itangal daw siyak na breves bulsaw. Indanon mi kadagay dagiti nababara kompleto kan napapatid nga impormasyon siakmat ni alas sungduan. I-like, i-follow, ken ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Padaana Lunes ang hinggat Biyernes agrugi tilas 4 timalam. Para iti husto ken alisto at damag. Dakabi ti mapagpiaran. Dahito iti kang runan adamag.